Di tengah warna-warni indahnya pelangi. Walaupun badai datang menyerang silih berganti, ku jaga merah putih tegak berdiri. Bukan waktunya menyerah atau putus asa, karena kita bisa bila bersama-sama. Kita Indonesia sesungguhnya. Bersatulah Indonesia jadi juara. Walaupun badai datang menyerang silih berganti, ku jaga merah putih tegak berdiri. Bukan waktunya menyerah atau putus asa. Karena kita bisa bila bersama-sama. Kita Indonesia sesungguhnya. Bersatulah Indonesia jadi juara. Kita Indonesia sesungguhnya bersatu padu, tak pernah berpisah. Berbagai suku dan budaya, kita terjaga oleh persatuan yang abadi seperti Pancasila. Inilah dasar yang mengikat kita semua, bangga dengan kebinekaan. Kita semua adalah saudara. Kita Indonesia sesungguhnya. Bersatulah Indonesia jadi juara. Kita Indonesia sesungguhnya. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria, bikin sore kamu lebih berwarna. Pro 2, Pro 2, teman terbaik kamu. Jani betenan, mani puan bisa beli dadi juragan. Beli sadar lo, tanggung jawab isin payogjakan. Beli sing ja buduh, kal nyamak gaé lebihan. Diapin Buin beli jani kenyelan. Sing kéngkén hidup mula perjuangan. Dingehang luh bisa geganginan. Yén ngorahang mati sing ngaba empugan, aluh ban nyambatang. Nanging kéweh yén kenehang. Apa buin yén suba rasayang? Dingehang luh bisa kedauhan. Yén ngorahang nagih énggal ka suargan, yén sing ngelah empugan. Buka sanggaké nyambatang. Suba nyerah satondén maperang. Hidup mula perjuangan, mati da malu satwayang. Hidup boya ja hayalan, jeg selegan. Ngalih empugan. Beli sadar luh, tanggung jawab isin payogjakan. Beli sing ja buduh, kal nyamak gaé lebihan. Diapin beli jani kenyelan. Sing kéngkén hidup mula perjuangan. Dingehang luh bisa geganginan. Yén ngorahang mati sing ngaba empugan, aluh ban nyambatang. Nanging kéweh yén kenehang. Apa buin yén suba rasayang? Dingehang luh bisa kedauhan. Yén ngorahang nagih énggal ka suargan, yén sing ngelah empugan. Buka sanggaké nyambatang. Suba nyerah satondén maperang. Hidup mula perjuangan, mati da malu satwayang. Hidup boya ja hayalan, jeg selegan. Ngalih empugan. 105,4 FM Pro 2 RRI Singaraja, teman terbaik kamu karena kita Indonesia. Selamat sore teman Pro 2, senang banget aku Ningsih nemenin kamu lagi di Sore Ceria, bikin sore kamu makin berwarna. Senang banget teman Pro 2, seperti biasa di hari Sabtu ya, kita bakal belajar bahasa Bali lagi bersama penyuluh bahasa Bali dari Kecamatan Buleleng kali ini dengan topik Kruna Basa Bali Manut wewangsannyane atau melajah kruna wilangan gitu ya. Oke, udah ada kakak-kakak kita nih, teman Pro 2, dari penyuluh Basa Bali Kecamatan Buleleng. Langsung Ningsih bakal kenalan ya. Ada Nyoman Dewi Supartini, S.Pd. Om Swastiastu, Mbok. Swastiastu. Inggih. Kemudian ada juga I Putu Satria Wiradharma, S.Pd.B. Om Swastiastu, Bli. Om Swastiastu, Mbok. Nggih. Dan satu lagi, teman Pro 2, ada Luh Kartini Rema Diantari, S.Pd.B. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, ada tiga narasumber nih, teman Pro 2, yang bakal nemenin kamu sampai nanti jam 7 sore, jam 5 sore ya. Oke, kita akan ngebahas tentang kruna basa Bali manut wewangsannyane atau melajah kruna wilangan gitu ya. Baik, silakan, Mbok, Bli. Inggih, matur suksema, Mbok. Inggih, para pamiarsa RRI Singaraja, kacunduk malih sareng titiang penyuluh Basa Bali Kecamatan Buleleng ring acara Sore Ceria rahina mangkin, nepen rahina Saniscara Wage, wuku Julungwangi, tanggal 14 September warsa 2024. Sane mangkin titiang sareng semeton titiang pacang nlatarang indik materi kruna basa Bali manut wewangsannyane. Indik punika melajah kruna wilangan. Pastika Ida Dane sareng sami sampun uning napi-napi sane rumasuk ring kruna wilangan punika. Nanging riki wenten sane nenten ketah utawi lumrah kaanggen ring aab sakadi mangkin, sakadi contonnyane aklukuh, arirang, abruk, aceng, miwah sane lianan. Malih jebos sajangkepipun pacang katlatarang malih sareng titiang lan semeton titiang. Inggih, suksema. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Rong kauningin napi nika kruna wilangan. Kruna punika pupulaning suara utawi wianjana sane ngwetuang arti manut Kamus Bali Indonesia, kruna utawi kata. Kruna ring basa Bali kapalih dados kalih soroh, inggih punika, sane kapertama kruna basa Bali manut wewangsannyane utawi kedudukannya. Nika sane rumasuk kruna aran utawi kata benda, kruna kriya utawi kata kerja, kruna kahanan utawi kata sifat, kruna wilangan utawi kata bilangan, kruna wewastan utawi kata sandang, kruna pangarep utawi kata depan, kruna panyambung utawi pangiket, kruna paneges utawi kata penegas, kruna pangentos utawi kata ganti, kruna panguuh utawi kata seru, lan kruna keterangan utawi kata keterangan. Kruna basa Bali manut wangunnyane utawi bentuknyane kakepah dados kruna lingga utawi kata dasar, kruna tiron utawi kata jadian, kruna polah atau kata jadian yang menunjukkan kerja, kata dasar yang mendapat anuswara nya, ma, na, nga. Selanturnyane wenten kruna dwi lingga atau kata yang diduakalikan. Selanturnyane wenten kruna satma atau kata majemuk. Kruna wilangan inggih punika kruna sane nyihnayang akeh utawi akidik, pepupulan barang-barang sahananing maurip wiadin laksana pakaryan. Kruna wilangan taler bebaosan negesang indik akeh aran utawi urutan dalam suatu deretan. Kruna wilangan taler kasengguh numeralia nganutin ring Kamus Besar Bahasa Indonesia, mateges sebuah kata atau frasa yang menunjukkan bilangan atau kuantitas. Kruna wilangan basa Bali punika kabinayang dados nemnem, inggih punika kruna wilangan ketekan, kruna wilangan gebogan, kruna wilangan pahan, kruna wilangan tan janten, kruna wilangan panta, miwah kruna wilangan pepasten. Inggih. Sane mangkin ring sor puniki wantah tetuek lan contoh-contoh ring soang-soang pahan kruna wilangan. Sane kaping pertama inggih punika kruna wilangan ketekan utawi menghitung. Contohnyane, sa, dua, telu, papat, lima, enem, pitu, kutus, sia, dasa, miwah selanturipun. Sané kaping kalih wénten kruna wilangan gebogan utawi jumlah. Kruna wilangan gebogan, kruna wilangan sané madué aran niri-niri utawi cara nyambatang masiosan tur sampun ketah pisan kaanggén. Kruna wilangan puniki ketahipun kaucapang utawi kasambatang nganggén lengkara, nénten angka utawi wilanganipun. Tidak menyebutkan angka, tetapi disebut dengan kalimat atau kata. Sané ngranjing ring kruna wilangan gebogan inggih punika 21, wastanipun selikur, 35, wastanipun pesasur, 45, wastanipun setiman, 50, wastanipun seket, 75, wastanipun telung benang, 100, wastanipun satus, 150, wastanipun karo belah, 175, wastanipun lebak, 200, wastanipun satak, 300, wastanipun 300, 400, wastanipun samas, 600, wastanipun telung atak, 800, wastanipun domas, 1000, wastanipun siu, 1200, wastanipun nem bangsit, 1400, wastanipun pitung bangsit, 1600, wastanipun sepa, 1700, wastanipun sepa satus, 1775, wastanipun lebak sepa, 1800, wastanipun sia bangsit, 2000, wastanipun duang tali, 10.000, wastanipun alaksa, 15.000, wastanipun lebak sepa, 20.000, wastanipun duang laksa, 100.000, wastanipun aketi, 100 tali keti, 1 juta, wastanipun ayuta utawi yuta, 10 juta, wastanipun abara, 100 juta, wastanipun abalsa bara, 1 miliar, wastanipun aketi utawi abara, utawi siu yuta utawi miliun. 10 miliar, wastanipun aingel, 100 miliar, wastanipun abengong, tak terhingga, wastanipun abengong, miwah sané tiosan. Inggih, asapunika materi wilangan saking semeton titiangé. Nglantur sané mangkin titiang pacang nglanturang pahan wilangan punika sané kaping tiga, kaping pat, kaping lima, miwah kaping nem. Inggih Ida Dané para pamiarsa Pro 2 RRI Singaraja sané wangiang titiang, sané subagia rahinané mangkin. Nglantur sané kaping tiga punika inggih punika kruna wilangan pahan. Kruna wilangan pahan puniki yéning rereh utawi dugesang malih saking wit krunannyané, mawit saking kruna pah. Pah punika mateges dum utawi bagian atau dibagi. Nah, kruna puniki boya ja kasurat antuk angka. Jadi, kruna wilangan pahan puniki tidak ditulis angkanya, tetapi ditulis lengkara utawi seperti kalimat atau kata. Sané ngranjing ring kruna wilangan pahan puniki minakadi wénten atenga. Nah, atenga yén bahasa Indonesia nika setengah. Jadi, tidak ditulis angkanya 1/2, tetapi dia kesurat atau ditulis atau dibaca atenga atau setengah, kénten nggih. Kénten taler, yén atenga nika minakadi tiang contohang, misalnya nika lengisé enu buin atenga. Nah, nika masuk ring kruna wilangan pahan. Misalnya, yang berarti minyak itu masih setengah botol. Lantur kaping kalih punika wénten asibak. Asibak nika taler mateges utawi berarti setengah atau sebagian. Misalnya pada contoh, kata bilangan ini dipakai dalam "I mémé ngemaang apel pada asibak." Jadi asibak itu setengah. Jadi ibu memberikan buah apel setengah-setengah. Nah, nomor 3 utawi nomor kaping tiga, contonipun apah empatan. Apah empatan. Jadi apah empatan, apah itu bagian, empatan nika empat atau seperempat atau aprapat, pada nika seperempat nggih. Contonipun ring kruna wénten meli gula Bali aprapat kilo. Nah, nika yén nganggén ring lengkara. Nglantur kaping pat punika wénten contonnyané atugel utawi sepotong. Yén ring lengkara dados kanggén kruna wilangan puniki, atugel titiang maan kayu. Nah, jadi kayu itu dipotong utawi dibagi. Miwah contonnyané sané tiosan. Nglantur pahan kruna wilangan sané kaping pat inggih punika kruna wilangan ten janten. Kruna wilangan ten janten puniki akéhnyané nénten janten utawi nénten keni antuk ngwilangin akéhnyané. Nah, sakadi ipun wastanyané kruna wilangan ten janten, artinya kata bilangan yang tidak pasti. Tidak pasti seperti apa yang dimaksud? Jadi, jumlahnya itu tidak diketahui secara pasti seberapa. Kruna puniki ketah kasurat nganggén kruna, pateh kadi kruna pahan iwau. Dadosnya nénten kasurat antuk angka utawi angkanya. Sané ngranjing ring kruna wilangan ten janten puniki, nah, niki contohné minakadi abedik, atau kalau di bahasa Indonesiakan itu sedikit. Nah, ini yang dimaksud kruna wilangan ten janten atau tidak pasti. Jadi, sedikitnya itu sejumlah seperti apa, seperti itu. Nah, niki mawasta kruna wilangan ten janten. Misalnya wénten contoh, nasiné di payuké enu tuah abedik. Nah, abedik, entahkah abedik nika bin apiring atau bin setengah piring atau bin amoncén. Nah, nika maksudné ten janten. Lantur kaping kalih, wénten contoh begeh. Nah, begeh nika maarti banyak yén di bahasa Indonesia. Contohnyané ring lengkara, saudagar baasé begeh maan meli baas di Peken Badung. Nah, jadi begeh itu bisa dipergunakan di dalam kalimat untuk menyatakan banyak. Selanjutnya, selanturnya nika wénten liu. Nah, pateh kadi begeh. Liu nika taler maarti banyak. Kénten taler contoh kruna sané tiosan nika wénten aketék sané maarti sedikit. Ombéh punika banyak. Wénten agetul taler sedikit artinya. Wénten akikit taler mateges utawi maarti sedikit. Taler wénten bawak utawi pendek dan akéh utawi banyak. Nah, nika minab niki wénten kruna-kruna sané sampun lumrah niki nggih. Agak kapah niki piragiang minab wénten aketék, sedikit. Misalnya dipakai dalam kalimat, "Uyahé enu di calungé tuah aketék." Nah, aketék itu artinya sedikit. Jadi, uyah itu atau garam tersisa masih sedikit. Kénten taler wénten kruna agetul. Nah, pas kénkén anggéna niki. Misalnya kanggén ritatkala agetul tusing ada lengis di botolé. Jadi, sedikit tidak ada minyak di dalam botol itu. Nah, kénten nggih. Nika rumasuk ring kruna wilangan sané ten janten. Nglantur sané kaping lima, puniki wénten kruna wilangan panta. Utawi yén di bahasa Indonesia nika kata bilangan bertingkat atau tingkatan-tingkatan kata bilangan. Nah, niki agak jarang puniki minab kapiragiang, kapirengang olih Ida Dané sareng sami. Sané ngranjing ring kruna wilangan panta wilangan puniki, minakadi wénten ékan, dasan, tus, péon, laksan, keti, yuta, bara, ingel, bengong. Nah, niki suang-suang madué teges niki, misalnya yén ngraosang ékan, nah, nika ngwilangin indik jumlah satuan. Yén taler misalnya wénten juta utawi yuta, Nika maosang indik tingkatan sejuta atau berjuta-juta. Kénten taler wénten, nah, niki ané terakhir niki bengong. Yén di basa Bali bengong nika pun melamun niki artinya nggih. Yén di kruna wilangan niki masuk ke tingkat miliaran atau yang tingkat tidak terhingga. Artinya yén orang bengong, nah, artinya bek ngerti bu angkané nika. Nglantur kaping untat puniki wénten pahan kruna wilangan sané mawasta wilangan pepastén. Ngawit pepastén niki raga sampun uning, pepastén punika witnyané saking pasti atau yang sudah pasti jumlahnya. Kruna wilangan puniki akéhipun sampun pasti atau jumlah bilangan pepastén ini sudah diketahui secara pasti. Ketahipun kruna wilangan puniki karinin antuk kruna-kruna sané wénten pakilitanipun ring kruna wilangan soang-soang. Maksudnya niki, jadi jumlah katanya itu sudah berkaitan dia dengan nama bilangannya. Seperti pada contoh, sampi akit, itu artinya sepasang. Rasané ten taén piragiang utawi pirengang sandalé akit. Nah, walaupun artinya itu sama-sama sepasang, tetapi dia memiliki konteks yang nyambung dengan jumlahnya, antara jumlah dan benda yang akan dijumlahkan itu. Misalnya ya be ngorang sampi sepasang, pastika sampun ngorang akit. Bébék aukud. Nah, kadi kénten nggih. Sing mungkin raga ngorang ané lén misalnya. Nglantur taler wénten tikeh abidang. Nah, sing mungkin iraga ngorang tikeh akit. Nah, kénten nggih. Jadi ini sudah ada ketersambungan antara benda dan jumlahnya. Wénten taler imbanyané sandal apasang. Nah, puniki kruna wilangan apasang. Apasang nika sepasang. Wénten taler abungkul atau sebuah. Biasanya ini dipakai menyatakan jumlah telur misalnya. Sumangka boleh juga. Atau nangka boleh. Sing mungkin raga ngorang sandalé abungkul gitu. Atau sandal itu sebungkul, tidak nyambung jadinya nggih. Wénten taler wayang akropak atau sekeropak wayang. Lontar acakep atau seberkas sejumlah lontar. Baas ajumput, ajumput itu sejumput. Wénten akatih taler atau sebatang untuk menyatakan jumlah tiing akatih atau bambu sebatang miwah sané tiosan. Nah, nglantur niki wénten taler, napi wastané, tambahan utawi wewehan, wilangan utawi ukuran takaran benda atau barang minab malih jebos puniki usan tembang utawi lagu puniki. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore Ceria. Inggih, pamarsa sareng sami, kacunduk mawali sareng titiang. Iwau sampun tlatarang tekén sawitran titiang indik pahan kruna wilangan. Sané mangkin titiang jagi nlatarang indik wénten taler wilangan ukuran utawi takaran benda atau barang sané lianan. Imbanyané akisa utawi wadah atau tempat dari anyaman daun kelapa, punika kaanggén ritatkala ukuran untuk siap. Imbanyané siapé mawadah kisa. Aklukuh, timba dari kelopak pinang, ukuran untuk air. Nika imbanyané I bapa ngaba yéh aklukuh. Abungkus atau abungkus, abongkos utawi abungkus, punika pasti Ida dané sareng sami sampun uning napi sané prasida kabaosang abungkus. Sakadi roko, sakadi jaja miwah sané lianan. Adepuk, seikat untuk padi. Imbanyané, i bapa panén padi adepuk. Selanturnyané akit, sakadi sané sampun katlatarang olih sawitran titiang iwawu, sané prasida kabaosang akit inggih punika ukuran untuk sepasang kerbau, sapi, miwah sané lianan. Terus, selanturnyané abungkul. Inggih punika sebutan atau sebuah, sebutir, sebiji untuk buah, telur, miwah sané lianan. Agemel utawi segenggam. Napi manten sané dados kabaosang agemel? Inggih punika baas, ketan, miwah sané lianan. Adungki utawi anyaman tempat ikan. Nika kaanggén ritatkala ukuran untuk hasil nelayan, ikan, miwah sané lianan. Imbanyané, I Bapa, Ibi Sanja, maan bé adungki. Aijas untuk sisir pisang, ukuran untuk jumlah pisang. Imbanyané, I Mémé meli biu di peken aijas. Pateh sakadi ajuring utawi ulas untuk ukuran durén, sumaga, sumangka sané dipotong. Imbanyané, I Mémé Ibi Sanja meli durén ajuring. Terus selanturnyané apanci utawi sepanci. Napi sané patut kabaosang apanci? Inggih punika sakadi contoh, yéh apanci, jukut apanci, miwah sané lianan. Imbanyané, Mémé tuni semengan ngaé jukut apanci. Terus selanturnyané apada utawi sebait. Apada pupuh ginada, apada kekawin miwah sané lianan. Sané kaping untat, apiring. Napi sané prasida kabaosang apiring? Inggih punika, Mbok Iangé tuni semengan meli nasi kuning apiring. Dadosnyané, apiring nika kaanggén ritatkala nasi, bubuh, miwah sané lianan. Selanturnyané titiang waliang ka sawitran titiang. Suksema. Inggih, suksema majeng ring Déwi. Sané mangkin titiang pacang nglanturang punika wénten wilangan ukuran utawi takaran benda. Nah, niki sakadi sané kasobiahang utawi katurang iwau nika minab sampun kapah puniki nggih, sampun ten lumrah puniki kaanggén iriki. Nanging ring genah-genah tiosan nika wilangan-wilangan puniki olih anaké lingsir punika kantun kaanggén minab nika mangda élahan nyambatang, kénten nggih. Nglantur wénten conto alingseh. Nah, alingseh niki yén di bahasa Indonesia punika menyatakan jumlah. Lingseh nika yén di bahasa Indonesia nika rumpun. Jadi, lebih cenderung alingseh nika untuk menyatakan jumlah seperti pohon bambu, pohon pisang, tebu, isén. Jadi, yang di Bali nika ané malingsehan, kénten nggih, yang serumpun. Misalné, punyan tingé duang lingseh, kénten maksudné. Minab sané kaping kalih wénten abada. Yén bada nika di bahasa Indonesia nika mabaos utawi maarti kandang. Berarti abada menyatakan jumlah banyaknya sekandang. Nah, niki sering kanggén rikala nyambatang sampi, kambing, bébék, utawi sané lianan. Kaping tiga punika wénten aberuk. Nah, beruk nika yéning rereh punika mateges utawi maarti kendi atau tempayan. Nggih. Berarti aberuk nika menyatakan jumlah sekendi atau satu kendi. Misalnya, yéhé aberuk atau airnya satu kendi atau satu tempayan. Nglantur kaping pat wénten arontong. Rontong puniki yén bahasa Indonesianya punika kaleng kecil, menyatakan takaran pengukur palawija. Jadi, untuk menyatakan jumlah baas, ketan, injin, miwah jenis palawija sane tiosan. Nglantur arirang. Nah, rirang punika kabaosang atau maarti lembar. Jadi arirang punika satu lembar. Yen satu lembar nika napi misalnya? Wenten kamen, saput, utawi sane tiosan. Nglantur punika wenten awai, abulan, ataun. Nah, nika minab sampun ketah nggih. Awai berarti satu hari, abulan satu bulan, ataun satu tahun. Wenten taler atanding. Nah, tanding punika kan seperangkat atau yang sudah direncanakan. Berarti atanding punika misalnya wenten sate atanding, banten atanding yang sudah diperangkatkan atau dirancang. Wenten taler contoh, I Meme ngae tipat enem kelan. Nah, kenten misalnya. Berarti anak Bali uning pun enem kelan, berarti ane akelan nika jumlahne enem. Berarti enem kelan berarti 6 kali 6, 36. Nglantur wenten arence. Rence nika rangkaian. Biasane niki kanggen buah-buah ane mapaiketan atau merence. Buluan misalnya, ceruring, kepundung, boni miwah sane tiosan. Wenten taler abarung. Nah, niki kan ampun lumrah niki nggih. Abarung niki menyatakan gong. Wenten ilen-ilen gong abarung kenten misalnya. Wenten taler wilangan aceng. Aceng niki kadi genah utawi ukuran beras. Jadi seperti mangkok kecil nika yen ceng. Berarti aceng berarti satu mangkok kecil nika. Nglantur wenten acekel, akatih, apun, agebeh, asopan. Nah, niki asopan kan sampun lumrah nggih. Asopan. Napi kira-kira niki asopan? Ngidih ja nasine duang sopan. Nah, kenten misalnya. Berarti asopan nika sesuap. Berarti duang sopan berarti dua suap. Wenten taler apakpakan basi, atukel, aukud, aijeng, apasang. Nah, niki sane ampun langka niki kan wenten atukel. Atukel niki setukal atau ukuran untuk juntaian benang atau benang yang sudah diukur. Wenten taler, nah, niki apakpakan basi. Niki apakpakan basi. Cara yen mangkin niki wenten akijepan balang. Akijepan balang, balangnya ada yang makijep sing suud-suud. Nah, niki menyatakan jumlah. Jadi apakpakan basi niki ukuran untuk menyatakan lamanya saat nika pun wenten makpak basi. Taler wenten arangsukan. Nah, rangsuk nika untuk mengukur penganggo. Wenten aplupuh. Nah, aplupuh niki biasanya menyatakan batas-batas tanaman. Plupuh nika jalur-jalur tanah di tegal, di sawah, kenten nggih. Wenten taler apapah. Nah, apapah niki misalnya aliang bapa don biu duang papah. Berarti duang papah nika dua pelepah, yen apapah sepelepah. Nah, minab nika mungguing indik wewehan utawi tambahan wilangan utawi bilangan ukuran atau takaran benda sane tiosan. Nah, lumrahne sane kabaosang iwau nika ngranjing utawi rumasuk ring kruna wilangan pepasten. Inggih, minab kadi asapunika mungguing indik materi saking titiang, galah aturang titiang wali. Inggih, langsung ditutup, Mbok. Inggih, para pamiarsa sareng sami, wantah sakadi asapunika iwau Penyuluh Bahasa Bali sampun prasida nlatarang indik materi, indik kruna wilangan. Yening wenten iwang-iwang ri sajeroning matur-atur, titiang nunas geng rena pangampura, lan matur suksma dahat majeng ring para pamiarsa sane sampun miragiang materi rahina mangkin, dumugi wenten wigunannyane. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kamu lagi dengerin Sore Ceria. Bikin sore kamu makin berwarna. Pro 2 Singaraja, teman terbaik kamu. Sore. Teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Teman Pro 2, jangan ganti frekuensi ya. Sore Ceria.